katsonut mä löydän lintukuhaa, kun sen teit sanoa, kun metsä takaa taustaksi. Oli siinä näin, että kun nää linnakkaa nähdään ja jollain joku niin metsi, kun mä olet sinne. Pole hullu, tsaukkaa minä, eli siitä oli tulemasta takaisin. Minun kanalina, kun tuli tulemasta takaisin minun maailmaan. Onkin siinä natukin automyrävistä, aga mä luotan, että se liikaa paljon ei häiriä. Mä luotan, että minun enää vähän kuultaa. Mulla on sit vajaa jopa vaikka sitä mikrofonia, siis mä tähän ikään puoli filmintä, kun mä olen kiireke. Mulla on natukin paranoia, että keikin kohan on jaluttu noista myötä, siis mulla on kuitenkin epämukaan. Ole hullu. Sekin kuin keikin minä näp ja rupet sen nimelik. Siis on okei. Okay. Mä en jakka praegu kasuttua teisi nii, sit kisään tälle halvastajalta. Sit ei ole mitään keikin mõttelit minne kalpa. Igatahes. Ma olin just kodus, et ma proovisin teha igasugu produktiivset asju. Mis keegi päris, et nagu ammustad mul tagumikust igatahes. Proovisin olla natuke produktiivne ja ma märkisin, et see ei tule mul välja. Ja siis mul tekis tung tulla jalutama. Ja ma vist olen sellest natuke rääkinud ka. Aga mul on selline eriline jalutamisviis, mis on vihased jalutuskäigud. Mis on see, kui mul on liigselt energiat või mul on reaalselt mingi väga emotsionaalne hetk. Aga keegi päris, et ammustad mul tagumikust. Ma saan aru, kus on sipelgad. Ma ei näe nagu sipelgaid. Kui on väga emotsionaalne hetk või kui lihtsalt on nagu lihtsalt füüsiliselt palju energiat üle, siis ma lähen jalutama, panen mingi korraliku muusiku tööle ja lihtsalt täiega uhan jalutada. Kui ma siis uhan jalutada, lasen endal nii vihaselt ja kiiresti kõndida, kui tahan, lasen kuulata nii valjusti ja nii kurja muusikat, kui ma tahan. Siis üks hetk. Ma rahun natuke maa. Praegu tekis see hetk, kui ma jällegi võtsin ette ja otsustasin, et see on okei, kui keegi vaatab, et ma olen väga imelik. Aga ma tulin siia parki ja ma tean, et see kõlab natuke nagu hippivuu, aga see on väga päris igatahes. Võtsin oma käpakesed ja panin need puu peale. Panin silmad kinni ja hingesin paar korda sisse välja ja lihtsalt kujutasin seda puuenergiat ette ja need juuri ja kogu seda võrgustiku, mis kõikidel puudel oma vahel on. See oli nii ilus moment. Ma ei tea, ma kuidagi nii tugevalt tundsin seda energiatena. Ja kui ma tegin silmad lahti ja hakkasin edasi kõndima, siis ma koheselt märkasin, et mul hakkas nii palju kergem. Ja see oli nii lahe tunne, see oli lihtsalt väga-väga mõnus. Täna on natuke vihmasem ilm, see tähendab, et inimesi on seal vähem ja seda oli lihtsalt palju lihtsam teha, sest et ei olnud kõiki ümber ringi vaatamas ja ma ei pidanud lihtsalt nagu täiega julgust kokku võtma, vaid ma korralist vaatasin ühele teisele poole ja siis sain seda teha. Ja mõtlesingi rääkida korra natukene julgusest ja enesekindlusest, sest et see teema, mis viimasel ajal väga palju ruumi mu ajus võtab. Kui mina kujutan ette julge olemist, siis mul tuleb mõttesse mingid riiklid, ma ei tea, viikingid, sellised suured mingid sõdalased. Ma vaad praegu palju fantaasiaraamatuid ja üks esimestest, mida ma lugesin, oli Fourth Wing ja siis selle järg Iron Flame. Need on mu absoluutselt ennikud. Seal oli nii palju julgust ja nii palju vaprust, mis oli minu jaoks lihtsalt nii inspireeriv ja seal oli nii palju, mida sai tuua jälle tava ellu meie maailmasse. Ja üks asja, mis mulle sealt väga valjusti kõlama jäi, oli vaprus ja julgus. Okei, siin on see palju, et ma olen nii ära sõidud. Kui homne päev saab olema valus. Mu jalad tulitavad. Okei, ma tundun praegu nagu mingi tohutuline hakkas mingi vau istud maha ja sinna sipelgad, no way. Aga need ei ole näha. No jah, ei hakka isegi midagi vastupidist võitma. Ma olen korra peas see mõte, et vaata kui on merisiirid. Minust oli merisiiridega, et kui nad nagu nõelavad, kui seda nimetatakse nõelamiseks, siis sinna nagu tuleb peale pissida. Ja siis see nagu läheb paremaks. Ja ma ajasin korraks sassi selle, et sipelgad pissivad ja siis merisiili. Ja siis ma mõtlesin, et kui sipelgas mind ammustas, kas sinna tuleb peale pissida. Väga hea meel, et tuli meelde, et tegemist on merisiiridega ja et ma ei hakkanud siit vargist mingid vabatahtlikke otsima. Ma usun, et vaprus on iga ühe jaoks ja julge olemine on iga ühe jaoks. Ja jah, kui me mõtleme selle peale, siis me võime mõelda mingite sõdalaste peale, aga tegelikult vaprus ei pea olema sõtta minemine või ma ei tea, bensi hüppe tegemine, mis see võib olla, aga vaprus võib olla lihtsalt keeruliste vestuste pidamine, arstile helistamine või ükskõik mis teine asi, mis sulle praegu hirmu tekitab. Lihtsalt selle tegemine on vaprus, lihtsalt selle tegemine on julgus. Ja ma olen seda viimasel ajal hoidnud kui mantrat oma peas, et ma olen vapper ja ma olen julge. Ja see hoiab endast kuidagi nii palju rohkemat kui mingid suured väeteod. See on lihtsalt otsus. Otsus olla tugevam oma mingist tungist. See on otsus teha midagi, mis tekitab hirmu. See ei ole mitte mingi kaasa sündinud asi. See on asi, mida me saame arendada ja see on asi, mis me saame teadlikult olla. Sest ma arvan, et mis teeb vaprusest. Vapruse on see, et sa ei tea, mis saab. Kui sa helistad arstile, siis sa ei tea, mis uudiseid sa saad. Või kui ma kardan kaamera käes kõndida, siis ma ei tea, mis teised inimesed must arvavad. Kui sa otsustad kellegi eest välja astuda, siis sa ei tea,
missä saata. Kui sa otsustad oma häält kasutada, kui sa otsustad millegi eest rääkida, kui sa otsustad kellegi eest välja astuda, siis sa ei tea, kuidas seda vastu võetakse. Aga vaprus ongi millegi tegemine isegi, kui on teadmatus. Ja ma arvan, et mind pani vapruse ja julguse peale väga palju ka mõtlema see juhtum, mis just Tallinnas oli, kus ühes bussi või trammi peatsus oli mees, kes nägi pealt teist meest, kes oli vägivaldne oma naise vastu. Ja minu arust meil oli laps ka kaasas ja see mees läks vahele. Ta oli julge, ta ei teadnud, mis saab, aga ta läks vahele, kui ta nägi ebaõiglust, kui ta nägi meest, kes oli naise vastu vägivaldne. Ja see vägivaldne mees pussitas seda teist meest, kes vahele läks. Ja see mees suri ja see on lihtsalt nii kohutavalt kurb ja ebaõiglane. Sest et see vahele mine ja mees ei teinud mitte midagi valesti. Ja see, et astus kellegest üles, maksis talle tema elu. Ja tol hetkel ma usun, et on täiesti võimalik, et ta teadis kõiki riske, aga ta otsustas, et ta teeb seda, mis on õige, mitte seda, mis on lihtne. Muidugi ma absoluutselt ei jõudsida kellegi üles tegema midagi, kus sa isegi tead, et on eluohtlik risk. See pole absoluutselt see, mida ma proovin öelda. Lihtsalt minu jaoks oli väga inspireeriv. Ja hoides meeles kõiki, kes meie teame, kes meie arust on vaprad, on julged. Ja nüüd pole meile endal lihtsam astuda vastu väiksematele, kuid absoluutselt mitte vähem tähtsatele asjadele. Lihtsalt hoides endal peas seda mantrat, et ma olen vapper ja ma olen julge. Kui sulle avaldub nüüd mingi olukord, mis sa tunned, et on liiga keeruline, on liiga hirmus, on liiga raske, ei ole sinu jaoks. Ja muidugi selles mõttes, et asi, mis sa tunned, et on päriselt vajalik või sa päriselt tahad teha ja mis ei ole eluohtlik, eks ole, siis ma loodan väga, et sa saad seda sama mõtet oma peas hoida, sest sa oled julge ja sa oled vapper. Ja erakordsus on absoluutselt igaühe meie jaoks olemas. Sain aru, et ma olen terve aeg kõndinud alal, kus on keelumärk. Avandust, ma ei tea, kus ma siin olen. Aitäh sulle, et sa siin olid. Sa oled mulle väga tähtis, väga kallis. Ole vapper, ole julge ja näeme juba väga arsti.